Үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күнүскү таһаарытын көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Ситэриилээх былаас ааспыт сыллааҕы отчуота Таатта улууһугар ыытыллар. Тыа хаһаайыстыбатыгар уларыйыы, саҥа механизм сыл ахсын олоххо киирэр. Бүлүү улууһун туһааннаах департаменын салайааччыта Чочу олохтоохторун кытта көрүстэ. Сыл бастыҥ иитээччитэ күрэх муниципальнай түһүмэҕэ Үөһээ Бүлүүгэ буолла. Күрэх кыайыылааҕа республика таһымыгар улуус аатын көмүскүө. Арассыыйа президенэ Владимир Путин демография бэлиитикэтин сүбэ мунньаҕын кэннэ дьиэ кэргэҥҥэ туһуламмыт эйгэни оҥорууга уонна төрүт үгэһи тарҕатыыга үлэлиир бөлөҕү муус устар маҥнайгы күнүгэр диэри тэрийэргэ соруйда. Ол иһигэр оҕолоох ыаллары дьиэнэн хааччыйар судаарыстыбаннай программалары тупсарар этиилэри бэлэмнээһин, оҕо ахсаана элбээтэҕин ахсын дьиэ кэргэн биир судаарыстыбаннай программаттан атыҥҥа көһөр кыаҕын көрүү. Ону таһынан түөрт эбэтэр онтон элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ 450 тыһыынча солкуобайга диэри ипотеканы толору эбэтэр сорҕотун төлүүр кыаҕы көрүү уонна да атын. Бу дьаһал дьиэ кэргэн инникитин уонна демография туругун тупсарыыга туһуланар. Ситэрилээх былаас ааспыт сыллааҕы отчуота Таатта улууһугар ыытыллар. Үп министрин солбуйааччы, улуус куратор-координатора Николай Старостин салайааччылаах бөлөх Амма үс нэһилиэгэр сырытта. Бу туһунан кэлэр матырыйаалга көрүөҕүҥ. 2024 оттук сезонуттан үлэтин саҕалаабыт сэттэ мегаватт кыамталаах киин хочуолунай Чычымахтар өр сыллаах туруорсуулара. Күн бүгүн социальнай эбийиэктэри сэргэ уонча ыалы итиинэн хааччыйар. Элбэх оҕолоох эдэр ыал Беркиннар тыа сиригэр олохсуйарга былааннанан саҥа дьиэ туттан киирэн олороллор. Ититии ситимин трассата дьиэлэрин таһыгар кэлэн турар. Билигин бэйэбит оттоон дьабыт центральнайбыт киирэ илик. Дьигинэн бу туга тардыллан турар. Ветката диэн буолара дуу. Онно үлэтэ тохтоон хаалла. Билин бэйэбит оттон ити долгого горение диэни ыламмын тутта сылдьабын. Онно күҥҥэ иккитэ оттобун тымныы күннэргэ. Бэс Дьарааһын аатын сүгэр Чымнаайы агрооскуолата хаарбах туруктааҕынан сабыллан турар. Оҕолор үс сиринэн үөрэнэллэр. Нэһилиэк культурнай-спортивнай киинэ күнүскү өттүгэр үөрэх-билии эйгэтэ, киэһэтин нэһилиэк спордунан дьарыктанар саалата буолар. Оскуолабыт өссө куһаан, төттөрү-маары хаамабыт. Оҕолору тиэммин ылыахпын наада, таҥыннарабын. Төттөрү залга кэлэбит. Ону дьиэнэн физкультуралаан баран оҕолор таһырдьа тахсыа суохтаахтар. Ону биһи биримэбит ыгым буолан уруокпут бүттэ аны оскуолаларыгар илдьэбин. Онтон аны обужум буолар. Түмсүүлээх үлэни-хамнаһы кыайа тутар үтүө үгэстэрдээх оскуолаҕа эдэр учуутал сыллата кэлэр. Саргылана Ивановна иккис сылын омук тылыгар үөрэтэр. Күн аайы үс сиринэн сүүрэ сылдьан уруок биэрии сыанан аҕаабат диир. Оҕолор омук тылын интэриэһиргииллэр. Былырыын холобур тохсус кылааһым үөрэнээччитэ муниципальнай этапка ВОЖка кыайыылаах буолбута. Онтон саҥа аныгылыы бары условиялаах, кабинеттардаах оскуолаҕа үлэлиирбит үчүгэй баҕайы буолуо этэ. Холобур, учууталлар да өттүлэриттэн ситиһии элбэх буолуо этэ дии саныыбыт. Оҕолор, үөрэнээччилэр да өттүттэн ситиһии элбэх буолуо диэн эрэн саныыбыт. Оскуола саҥа дьиэтин тутуу нэһилиэк ыра санаа оҥостубута ыраатта. Быйылгы ситэриллээх былаас отчуотугар эмиэ болҕомто киинигэр турда. Ханнык баҕарар нэһилиэк сайдыыта ыччатыттан тутулуктаах. Эдэр дьон тыа сиригэр олохсуйарыгар, бастатан туран олорорго табыгастаах услуобуйа, хаачыстыбалаах үөрэх, эмтэнии бастакы күөҥҥэ турар. Вера Матвеева, Саха телевидениетэ, Таатта. Тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктаныы, сайдыылаах олох көстүүтэ. Тыа дьоно хороҕор муостааҕы, сыспай сиэллээҕи иитэн, күннээҕи түбүктэрэ бүппэт. Онтон бу эйгэҕэ уларыйыы, итиэннэ саҥа механизм биллэрин курдук, сыл ахсын олоххо киирэр. Бүлүү улууһун туһааннаах департаменын салайааччыта Павел Иннокентьев Чочу олохтоохторун кытта көрүстэ. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. Сыдыбыл нэһилиэгин олохтооҕо Василий Михайлов отуттан тахса сыл хороҕор муостааҕы иитэн кэллэ. Быйылгы сылга уон төбөнү кыстатта. Тыа олохтооҕо буолан, бэйэ сүөһүтүн этинэн-үүтүнэн аһаан олоруу, ынах сүөһүнү иитиини дохуот киллэрэр дьарык оҥостуу, тыа сиригэр үлэ миэстэтин таһаарыы, саха киһитин кэскиллээх олоҕо диэн сыаналыыр. Итиэннэ Оттуур иһирим эмиэ туох ити өтөх иһирим хаалан кэнники сылларга Отум тиийбэт буолан хаалла били. Күрүө хаһаа да суоҕуттан одуһаларга бары аһаҕастыраллар. Төһө бааннантан үөһү болохтин бир. Ону эдэрдэргэ туһаайан уонна халалта түгэрэн оннук өйөбүл баар буоллар эдэр дьону бастынан Уһугуннарыахха наада быһыылаах. Куоратыттан тыаҕа көһөн кэлэллэрэ олох үчүгэй буолуо этэ. Көрсүһүүгэ сүрүннээн сайыҥҥы-кыһыҥҥы үлэ түмүктэрин, кэлэр былааннары, субсидиялары, от үлэтин уонна сүөһү төбөтүн ахсаанын улаатыннарыыны дьүүллэстилэр. Оттон Чочу нэһилиэгэ биһиэхэ биир биллэр-көстөр ампаардаах хаһаайыстыбалаахпыт манна улахан. Ол буоллаҕына эпикэл улуус салалтатыгар даҕаны тыа хаһаайыстыба министерствотыгар дылы улахан болҕомтоҕо турар. Ампаардаах хаһаайыстыбата манна Бүлүү куоратын күн аайы үүтүнэн хааччыйа олорор, онтон переработкаланан атыыланан күүскэ бара турар диэххэ наада. Ол иһин бу производстволаах нэһилиэктэри ылан көрөр буоллахха, бу манна улахан производстволаах нэһилиэктэргэ кээпэрээччилииргэ улахан күүс баар диэхпин наада. Онуттан дьон үчүгэйдик өйдөөтө, онуттан именно ол кооперативтэринэн киириҥ диэн буолбакка бэйэҕит аймаҕынан КВХ буолаҥҥыт бу хайысхаҕа үлэлээн диэн этиини эттибит. Маны сэргэ сүбэ мунньахха мелиорация, бэтэринэриийэ, Сыа Бүлүү астыыр-үөллүүр кээпэрэтиип салайааччылара кыттан, олохтоохтор боппуруостарыгар хоруйу биэрдилэр, инники былааннары торумнаатылар. Яна Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү улууһа. Саха сиригэр анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин өйүүр миэрэ салҕанар. Онтон биирдэстэрэ, байыастар төрөппүттэрэ санаторнай-курортнай эмтэниини ааһаллара. Маннык чэпчэтии үс сылга биирдэ уу харчынан путевка сууматын толуйар. Ол эрээри 14 хонукка 60 тыһыынчаны куоһарыа суохтаах. Ааспыт 2025 сылга маннык өйөбүлүнэн уопсайа 889 байыас төрөппүтэ туһанна. Сонуну салгыыбын төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүн көрсө Дьокуускайга өрөспүүбүлүкэ судаарыстыбаннай уонна официальнай тыллар кыһалҕатын итиэннэ кэскилин ырытыыга төгүрүк остуол ыытылынна. Чинчийээччилэр, педагогтар, общественниктар мустан саха уонна хотугу норуоттар тылларын харааныгар туһуламмыт үлэни ырыттылар. Кэпсэтии түмүгэр саҥа үөрэтэр методическай матырыйааллары оҥорууга, бу хайысхаҕа үлэлиир учууталлар уонна иитээччилэр идэлэрин таһымын, итиэннэ хамнастарын үрдэтиигэ, тылга табыгастаах эйгэни тэрийэргэ бырабыыталыстыба уонна дьон-сэргэ көхтөөхтүк кыттан, көҕүлээһиҥҥэ туһуламмыт этиилэр таҕыстылар. Сыл ахсын тэриллэр бу төгүрүк остуолга бүгүн мустан турабыт. Бүгүн сүрдээх элбэх кэпсэтии, ырытыы буоларын кэтэһэбит. Уонна ол ырытыылар түмүктэригэр бары кэпсэтэн, бары ырытыһан, бары толкуйдаан биир сүбэҕэ кэлэммит бу төрүт тылларбыт боппуруостара, ити аҕыйах ахсааннаах норуоттар тыллара буоллун, саха тыла буоллун, кини хайдыыларыгар элбэх олуктары, торумнары оҥоруохпут диэн эрэнэбин уонна кэтэһэбин. Оттон төрөөбүт төрүт тылы харыстыырга Национальнай библиотека үлэһиттэрэ аныгы ньымалар көдьүүстээхтэр дииллэр. Үс хайысханы тобулбуттарыттан биирдэстэригэр баҕалаах киһи саха тылынан тиэкиһи ааҕан, нейроситимҥэ киллэрэр, оҥоһуу өй киһи араас куолаһыттан иҥнибэккэ, хардары хоруйдуур уонна элбэх саха тылын өйдүүр-билэр буолар. Иккиһинэн, оҥоһуу өй ханнык баҕарар ийэ тылынан суруйуулары, фольклор айымньыларын киһи курдук ааҕан биэрэр. Үсүһүнэн, саҥа сурук чат-бот киһи саҥатын тиэкис оҥорон таһаарар уратылаах. Биһиги бибилэтиэкэбит бу оҥоһуу көмөтүнэн тылы харыстыырга, сайыннарарга уонна бу үлэҕэ туһанарга Россия таһымыгар инники кирбиигэ сылдьар. Биһиги стратегическай партнердарбытынан Сбербанк, Яндекс курдук улахан компаниялар буолаллар. Дьон сэргэ бу саҥа билэн эрэр уонна үлэлэригэр туһаналлар. Холобура, биһиги бэйэбит библиотекабыт үлэһиттэрэ үлэлэригэр туһаналлар, олус үлэлэрин чэпчэттэ. Амма улууһугар Болгуо тимиртэн саҕалаан диэн быыстапка чэрчитинэн өбүгэ төрүт дьарыгын утумнаан диэн улуус тимир уустарын кытта көрсүһүү итиэннэ хомус уустарын маастар-кылааһа буолан ааста. Бэйэлэрин этигэн хомустарын туһунан кэпсии, сырдата Алексей Скрябин, Георгий Олесов, Дьулус Уус уонна Рудольф Давыдов кэллилэр. Бу күн маастардар хайдах хомус оҥорон саҕалаабыттарын, туох уустуктары көрсүбүттэрин сиһилии кэпсээтилэр. Итиэннэ бу төрүт үгэс сүппэккэ, эдэр ыччакка салгыы бэриллэн иһиэн наадатын бэлиэтээн эттилэр. Маны тэҥэ маастардар быыстапкаҕа илдьэ кэлбит хомустарынан ыалдьыттарга оонньоон иһитиннэрдилэр. Алгы манна ити бу биир залбытыгар бүгүн буолбут залга уларыйа сылдьар быыстапкалары тэрийэр былааннаахпыт. Ол курдук бу олунньу Уон сүүрбэ түөрт күнүттэн аны биһиги улууспутугар баар 12 норуот маастара баар биһиги улууспутугар уонна 15 уус-уран оҥоһук маастардара диэннэр бааллар. Кинилэр улахан үлэлэрин эталоннай диэн ааттыыбыт. Выставка эталонного образцов диэммит улахан туохха республикаҕа биллэр-көстөр, Россия биллэр-көстөр үлэлэрин аҕалан туруоруохтаахтар. Онон биһиги ол выставкаҕа кэлэн өссө көрөллөрүгэр дьоннорбутун сэргэбитин, нэһилиэнньэбитин ыҥырабыт. Сыл бастыҥ иитээччитэ күрэх муниципальнай түһүмэҕэ Үөһээ Бүлүүгэ буолла. Күрэх кыайыылааҕа өрөспүүбүлүкэ таһымыгар улуус аатын көмүскүө. Бу туһунан сиһилии улуустааҕы устар бөлөхпүт оҥорон ыыппыт матырыйаалыгар көрүөҕүҥ. И найду со мной резвятся, и мороза не боятся. Что же это? Подумали? Күрэх икки түһүмэхтэн турар. Бастакыга бэйэни билиһиннэрэн баран оҕолорго дьарык ыытыыта, манна дьүүллүүр сүбэ иитээччи сатабылын, кэпсиир, көрдөрөр тиэмэтин кырачааҥҥа тиийимтиэ гынан быһаарарын, оҕону кытары хайдах сибээстэһэрин көрдө. Бастакы участникпыт Федотова Катерина Михайловна буол детсад иитээччитэ. Кини буоллаҕына туох космос туһунан дьарык ыытта. Старшай группа. Оҕолор сэҥээрдилэр, наһаа үчүгэй кытыннылар. Катерина Михайловна оттон дьарыгын барытын наһаа үчүгэй ыытта. Өрөспүүбүлүкэ таһымыгар ыытыллыбыт сыл бастыҥ иитээччитэ 2021 сыллааҕы күрэҕин кыайыылааҕа дьүүллүүр сүбэҕэ кытынна. Биһи манна олох профессиональнай өттүнэн уонна туох барытын педагогическай компетенцията туох баара барыта үчүгэй киһини булан талыахтаахпыт буоллаа дии. Онтон кыттааччылар наһаа үчүгэй бэлэмнээхтэр, үрдүк таһымнаахтык бэлэмнэммиттэр, онон онтон сыаналыырга биллэн туран ыарахан. С игрушкой положить ее на место. Однако после прогулки этого не случилось. Как поправить ребенка и в то время, время не обидеть его подозрением с намеренности поступка? Иккис түһүмэххэ араас түбэлтэҕэ олоҕуран ыйытыыларга эппиэттээтилэр. Екатерина Федотова манна күрэххэ маҥнайгытын кыттан санаатын үллэһиннэ. Бастаан космос туһунан кэпсээбитим. Онтон буоллаҕына эксперимент оҥортобутум космос банки. Оҕолор наһаа үчүгэйдик эҥээрбиттэрэ, наһаа интэриэһиргээбиттэрэ. Уонна бүтэһиккэ буоллаҕына солнечная система туохтарын планеталарын маннык по очереди туруортаан биэрбит. Батугаан красителинэн ууну буккуйан чыбай космос оҥорбут. Оҕолорун һэргээтилэр, ынтык астыннылар. Бүгүҥҥү күрэххэ 5-6 саастаах оҕолор иитээччилэригэр көмөлөстүлэр. Кырачааннарбыт сайдан, тупсан, кэрэ киһи буола улааталларыгар сүдү кылааты киллэрэр үлэһиттэр, уһуйаан иитээччилэрэ. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Бу чааска итинник сонуннары көтүтүмэҥ, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.